know how to make them stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. The club can't even handle me right now. Can't nothing handle me right now. I see you get getter, let's get 'em. Hey, I own the night and I don't need no help. Gotta be the feeling that Scarface feel. Starting going wild, can't handle this pill. Back for the club, arrogant like yeah. Top like money, so the girls just mail. One too many, y'all know me like 12. Look like cash and they all just there. Bottles, models, selling no shares. Fall out, cause that's the business. All out is so ridiculous. Zone out, so much attention. Scream out, I'm in the building. They're watching, I know this. I'm rocking, I'm rolling, I'm holding. I know it, you know it. You know I know how to make them stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. The club can't even handle me right now. Hey, still feeling myself, I'm like out of control. Can't stop now, more shots, let's go. 10 more rounds till I get a KO. Pop around, she tryna make me pull. Came to party till I can't no more. Celebrate, cause that's all I know. Tip the group, is taking Hai, gue David. Gue adalah owner dari Jakarta Jeans House. Saat ini gue akan berbagi informasi tentang bisnis yang gue geluti. Awal mulanya Jakarta Jeans House berdiri yaitu tanggal 11 Oktober 2009, tepatnya hampir 1 tahun yang lalu. Niat awalnya sih nggak terpikirkan ya untuk membuka jeans ini, tapi karena memang peluang usaha yang bagus yang bisa gue ambil dan memang kesempatan yang ada, jadi gue bertekad buat menciptakan lapangan usaha yang baru dan bisa membuka lapangan pekerjaan bagi karyawan gue. Dari mulai gue SMP sampai SMA, memang status sosial menjadi suatu pilihan yang sulit. Pada saat SMA, gue udah coba mulai belajar untuk save uang jajan gue, coba untuk gue tabung dan gue sisihkan, berniatan untuk suatu saat nanti uang itu bisa dapat berguna buat gue membuka usaha. Nah, dan terbentuklah Jakarta Jeans House pada awal mula gue kuliah semester 3 di Universitas Bina Nusantara. Saat ini Jakarta Jeans House sudah memiliki 2 outlet, yaitu satu berpusat di Jalan Cipete Raya nomor 3A dan mempunyai cabang di salah satu mall Jakarta Selatan, FX Senayan, merupakan salah satu perpanjangan tangan kami agar memudahkan setiap customer kami yang ingin menservis celananya, dan kami merupakan satu-satunya format jeans yang mempunyai outlet di dalam mall. Di sisi lain, kami juga memiliki staf-staf ahli yang sudah kami training sesuai dengan standar operation prosedur kita dan mempunyai technical mesin yang sesuai dengan standar pabrik. Keunggulan Jakarta Jeans House adalah Jakarta Jeans House mempunyai tempat fasilitas yang cukup nyaman, berfasilitaskan AC, sofa, dan kami merupakan tempat rekomendasi setiap butik-butik terutama yang menjual jeans impor, antara lain seperti Nubi, Imperial, April 77, dan sebagainya. Prestasi yang udah gue dapat sampai saat ini adalah menjadi salah satu pembisnis muda media Indonesia, menjadi konsultan fitting di Singapura, dan menjadi salah satu pengajar di sekolah swasta Jakarta Selatan.
hidup gue adalah 4K: komunikasi, kesempatan, kerja keras, dan komitmen. Semoga moto gue dapat bisa memberikan motivasi kepada setiap remaja-remaja di Indonesia. Halo, gue Faisal Marino, gue konsultan fittingnya David buat yang di FX. Selama gue kerja di sini, gue ngerasa nyantai banget kerja di sini. Saya mendapat banyak pengalaman dan wawasan. nyaman, enak. Nah dari situ gue bisa belajar banyak dari David. Kan karena gue masih kuliah, terus begitu David ngasih gue kesempatan buat nyoba kerja di sini. Yang bisa ngebangun bisnisnya dari nol sampai sebesar ini. Kalau kerja gue masih bisa disesuaikan sama jam kerja di sini. David itu baik, dia tegas, memerhati karyawan yang baik, dan yang paling penting itu orangnya hard worker banget kok. Profesional. Pokoknya sukses terus buat Jakarta Jeans House. Sukses terus buat JJH ya. Kenapa gue memilih JJH? Karena pertama tempatnya itu enak banget, ada AC-nya, pokoknya nyaman deh gitu. Terus yang kedua harganya sesuai dengan kantong mahasiswa, jadi ya apa ya, dengan hasil yang memuaskan, jadi nggak akan rugi gitu kalau menurut gue ya. Pokoknya gue udah lumayan lama lah servis jeans gue di sini gitu. Terus di sini juga kelebihannya kita bisa servis jeans premium kayak Sudi, Nudi, dan hasilnya juga nggak akan ngecewain gitu. Jadi pokoknya selalu sukses deh buat JJH. Kalau misalnya gue dipermak di tempat-tempat lain, gue ngeri dengan budget jeans yang gue beli, takutnya gagal, nanti bisa misalnya kan lama banget, bisa selama yang malah gue beli tapi ternyata nggak sesuai yang gue pengen. Tapi kalau di jeans kan emang dia dengan buat jeans yang budget yang 1 juta ke atas, bukannya gimana, cuman emang segitu, jadi ada hasilnya juga sesuai dengan apa yang kita buat. Dia nggak berubah cutting yang jelas. Kalau tempat-tempat lain bentuknya bisa berubah, itu aja sih yang penting. Dan gue selama ini udah mempercayakan jeans-jeans gue untuk di-repair di sini. Dan untuk semua kaula muda pengguna jeans, percayakan jeans kalian hanya di JJH. Pokoknya hasilnya bakalan pasti top. Sukses terus ya buat JJH.